1795, le général Bonaparte se fiance à Désirée Clary, future reine de Suède. Mais en octobre de la même année, il croise dans un salon parisien Rose Joseph Taché de la Pagerie. Cette femme, d'âge mûr, 32 ans à l'époque, elle est déjà veuve et mère de 2 enfants. Mais sa beauté et son aisance à société ne tarderont pas à charmer ce jeune officier. Napoléon rompt aussitôt ses fiançailles, n'en sont quelques remords, et épouse civilement, en mars 1796, Rose Joseph Taché de la Pagerie. Elle perd alors le prénom qu'elle a toujours utilisé, Rose, un prénom celui que Napoléon préfère, Joséphine, en devenant ainsi pour tous Joséphine Bonaparte. Les premières années d'amour entre Joséphine de Beauharnais et le général plus puissant de France ont été marquées par une passion pratiquement inégalée. Mais la réalité politique de Napoléon a fait de cet amour une histoire aussi tumultueuse que passionnée. Juste après leur mariage, Napoléon dut partir en Italie pour diriger son armée. Loin d'elle, rongé par la nostalgie, il lui écrivit de nombreuses lettres d'amour. Je n'ai pas trouvé ce feu qui allume tes regards et que j'ai cru quelquefois y voir. J'ai trouvé que tes lettres précédentes oppressaient trop mon âme. La révolution qu'elles y produisaient attaquait mon repos et asservissait mes sentiments. Je désirais des lettres plus froides, mais elles me donnent le glacé de la mort. La crainte de ne pas être aimée de Joséphine, l'idée de la voir inconstante, de la... Tu ne peux pas m'avoir inspiré un amour sans borne sans le partager. Et avec ton âme, ta pensée et ta raison, l'on ne peut pas, en retour de l'abandon et du dévouement, donner en échange le coup de la mort. Adieu, adieu Joséphine, adieu jusqu'au demain, mio dolce amore. Un baiser plus bas que le cœur. Ce n'est pas la plus belle partie de la guerre. L'on souffre, et l'âme est oppressée de voir tant de victimes. Je me porte bien. J'ai fait ce que je voulais. J'ai repoussé l'ennemi en faisant échouer tous ses projets. Tu dois être inquiète, et cette pensée m'afflige. Toutefois, tranquillise-toi et sois gaie. Tout à toi. Si j'avais le malheur de la perdre, la raison d'État pourrait me forcer à me remarier. Mais alors, j'épouserais un ventre. Elle seule aura été la compagne de ma vie. Les derniers mots de Napoléon furent France, armée et Joséphine.